Всем фуд привет! Эһигини кытта Альберт, Кому Зазо каналыгар киирдигит. Так, уол бүгүн дьэ сылайан-элэйэн кэллэ. Хантан кэлтэ буолуой? Дандара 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 да. Уол куобахтаан кэллэ. Хопана, туһахтаан. Оонньоон этэбин, бу мин туһахтаан кэлбэтим, бу миэхэ дьон кэһиитэ. Улуустан ыыттылар. Так, бэйэм куобахтыыр этим, урут гынан бараммын олох уу билигин ырааппыт тарааппыт куобахтан буолуох дьэ билигин хайдах сүлэрбин, хайдах эттиирбин толкуй бөҕө түһэн баран сылдьабын. Онон чэ не судите строго, если ханна эрэ тугу эрэ сатаабатахпына кыратык тупи гыннахпына иһин. Так, бу боробулуохатыттан да хатаан хөрүмээри гынным, онтугаат киһигит билигин. Билигин биһи бу куобаҕынан ыннырык үчүгэй ас оҥоруохпут. Нууччалыы эттэххинэ тушеная тушеная зайчиша да? Зайчатина. Зайчатина. Тушеная зайчатина с картошкой. Чэ билим сүлээһин процеһа барыа, оннук маннык чэ эттээһин барыаҕа. Ол процеһын эһиэхэ контенынан көрдөрбөппүт, баһаалыста бырастыы гыныҥ, но кыратык күүтэ түһүҥ, билин сүлээн, эттээн бараммыт процесс пойдет дальше, ждите. Дьэ, куобахпытын сүллүбүт, уһун киэҥ процесс барда, умнааһын барбыт эбит. Онон буоллаҕына билигин биһи кинини эттиир этапка тиийэбит. Так, куобахпытын сууйдубут. Эмиэ бу бэйэбит городской быһахпытын ылабыт, ортотунан аҥардыыбыт. Ок, ок, ок. Наһаа кыйтарымаары гынна. Сайын көс, кислиин. Отто. Ой, не хрящ. О, как хрящ те. Бу бу тугай дэрийдэ. Хүрэҕэ да. Хада хүрэҕэ мээтиэрэ диэбит да. Бүөрт. Бүөрэ. Биир эрэ бүөрдээх да. Пранк туһунан. Так, пранк тустарга эмиэ арыый бириэмэм тиийбэккэ сылдьар. Бириэмэ баар буолла даҕаны биһээ туһулуом. Кстати, ким эмит үчүгэй баай идеялаах буоллаҕына, миэхэ дирекка дуу эбэтэр комментарийга дуу хаалларыҥ. Онтон ол туохтартан талыаҕым. Таламмын ол эһиги эппит вариаҥҥытынан пранк устуоҕум. Договорились? Договорились. Кэбээйилэр соболоро эрэ буолбакка, куобахтара эмиэ улахан баҕайы эбит. Бу Кэбээйилэр бэрсибит куобахтара улахан махтал Кэбээйи улууһугар. Кэбээйилэр баар буоллаххытына плюсикта туруораарын комментарийга. Онон аҥарын кыайыы оһохпун. Ол иһин аҥарын морозильникка уурдум, аҥарын да билигин Туши гынан ужиннаан. Куобахпытын разделкалаатыбыт. Вот она. Ух ты, олох смачно. Билигин следующий этап картошка. Уже эрдэ хаҕалаабытым. Так, картошкабытын обычный жаркойга быһар курдук быһабыт. Соломинкой. Соломинкой буотах. Хайда? Ты маннык. Жаркой буһарааччыгын да. Кругляшками да? Полу, полу кругляшками. Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Нам любые дороги дороги. На-на-на-на-на-най, на-на-на-най-най-на-на-на. Е, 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 е. Картошкабытын быстыбыт. Билигин беремся за репчатый лук. Лукпутун эмиэ полукольцами. Барытын барыта полу полу түгүрүк, полукольца. Горловой ырыата иитинэн Горловой, да? А по горловой. Учан носовой. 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 Так, чэ, көрөн кэбиһиҥ. Бу эмиэ полукольцами лукпутун быстыбыт. Билигин өссө морковку берем. Биир морковь хөп буолар, биир лук хөп буолар. Так, мантыгабытын эмиэ полукольцами. Те, короче, бартын полукольцами баһан. Хиннигэ сигин диэн буолбатах. Биир өр туши гынабыт. Куобах туох бу, били спортсмен иһин сүүрүүк, ыстаныык, ол иһин быччыҥнаах оҕус. Онон этэ арый жесткай оҕус буолар. Онон арый өр буһар. Кини түптүргэнник там за 10, за 15 минут буспат. В том-то и фишка туши гынарга. Всем понятно? Учуутал курдук буоламын. Всем понятно? Морковпутун, лукпутун полукольцами быстыбыт. Бу хортуоскабытын эмиэ полукольцами эппитин эппитин полукольцами хатаммата полукольцами хатаммата. Те, короче, туохпут все ингредиенты готовы. Билин буһарарбыт эрэ хаалла. Маннык көстүрүүлэ ылабыт уонна барытын послойно кутабыт. Бастаан туохпутун туохпутун этэй кроликпытын дии дии. Куобахпытын первый слой дьэ онтон иккис слой картошкабыт барар бу полукольцами быһыллыбыт Үчүгэй баатык тэнитэбит. Так, маннык туши гынарбын иһин сөбүлүүбүн ээ. Ынырык минньигэс тахсар. Диетическэй тахсар уонна самый главное. Куоска. Э, куоска! Куоска! Куосканы ии үөрүөххүн буолуо. Эй, бля, Кролик тиистэ, онтон куоска тиистэ. Куобахпытын. Куобах бэйэтэ диетическэй эттээх. Ону бары билэргит буолуо. Так, куобах, онтон хортуоска, онтон бу морковтаах лукпут. Иккиэннэрин маннык тэҥҥэ. Хоп. Эмиэ буккуйа түһэбит. Маннык кыратык бытаратыахха лукпутун. Вот легким движением руки один из последних этапов уу кутабыт. Чиикэй ууну оргуйбут ууну буолбатах. Куттубут. Барытын бу туох баар ингредиеммытын барытын уубут ааһа кыратык маннык сантиметр аҥарын ааһа түһүөхтээх. Вот. Все. Уубутун куттубут. Онтон туустааһынын ыйытар буоллаххытына, хэбилиин туустаабаппыт. Биһи кини ровно бүтэрин хаҕана туустуубут. Смага онно сытар. Хаппахтаан бараммыт, бытаан уокка уурабыт. На 40 минут. Так, уурдубут. Уонна мэнэ газ буолан примерно на глаз көрөбүн, а так электрическайдаах дьоннор үчүгэйдик контроллуургут буолуо. Чэ, вот так вот. Ждем 40 минут. Так, чэ, төрдө мүнүүтэ таах олоруом да ол иһин YouTube каналбар киирдим, кому зазо. Билин киирэммин вопростаргытын көрөтөлүөм. Так, бабушкин рецепт көрүөххэ. Ол бабушкин рецепт ким көрбүтэй? Көрөөрүҥ эрэ. Бу эбээм урут хаһан эрэ кэпсээбит рецебын өйдөөн кэлэммин уһуламмыт бу таһаарбыппыт ютубка. Көрүөххэ, отут биир комментарий. Андрей Егоров, здесь и юмор, и вкусная готовка, которая совместно сочетается во вкус. Ждем бисквит диэбиттэр. А, бисквит хаһан эрэ уһарыам диэбитим дии. Кстати, ё-моё, совсем забыл. Андрей Егоров, извини, пожалуйста. Буһарыахпыт. Еще не вечер. Так, Кристина Макси. 20, 2, 14, 2 минуты 14 секунд. Мне интересно, почему вы так вопросительно посмотрели в сторону оператора, когда хотели поставить кастрюльку. Когда көрүпүнүй? Икки уон түөрт күндэ. А хайдара маннык көрүпүн эбитчи? Ото үчүгэй баайты курдум дуо диэммит көрбүтүм буолуо баҕар. Хайдах курдугунуй көстүрүүлэбин үчүгэйдик курдум дуо диэтим буолуо баҕар. Так, хаһан эмит эмиэ. Ас астыам диэбит да диэбит. Дорообо, маамабыт баар дуо? Саҥа көрөн эрэ бэйин диэбит. Эй, били мамо диэн приколбун истибит эбит. Оттон маамам пока үлэтигэр сылдьар, дойдутугар. Онон маамата суох астыы сылдьабын. Ким да көмөлөһөр кыаҕа суох, маама оо диир кыаҕым суох. Чэ, сайын уоппускатыгар кэллэҕинэ эбиһээт ас астыырбар көмөлөһүннэриэҕим. Маама диэн ыҥырыаҕым, онон күүтүҥ. Бардыбыт дальше. Волшебное блюдо. А, Алексей Гольдеровтыын. А, кстати, манна Алексей Гольдеров дьоһун диэн били балык кыһар тугун онньоппута. Э, станогун. Онтон Нерюнгриттан Нерюнгри кыһа Күөрэгэй диэн быһалаата. Күөрэгэй диэн кыыс сүүйбүтэ. Так, күөрэгэй истэр буоллаххына привет! Станоккун тутта сылдьаҕын дуу, хайдаҕый, үчүгэй дуу? Үчүгэй буоллаҕа маннык лайкта ыытаар. Так, көрүөххэ комментарийдарда өссө туох баалларый? Манна 28 комментарий баар эбит. Всем привет, чоккай, дьоһун, позитивные парни, так держать. Екатерина Габышева говорит, спасибо, будем так держать. Тимофей сахалыы саҥарыҥ, урааҥхайдар эрэ көрөллөр итак-итак диэбиттэр. Ол иһин сахалыы көстүбүт, баһыыба за совет. Но баҕар нуучалыы эмиэ көһүөхпүт, баҕар нуучалар эмиэ көрүөхтэрин баҕарыахтара дии. Все, завтра жди на ужин рамен диэбиттэрим. Да, корейцы точно в шоке. Точно в шоке было. Ыйыдыраастан дьаабылаан буһарбыт, но было вкусно. Көрөөрүҥ, отто бэҕэт рамен диэн YouTube каналга киирэҥҥит. Так, вынесла, так супер диэбиттэр, нормас, убаһа иһин буһар диэбиттэр, убаһа иһин да, убаһа иһин эмиэ буһарыахпыт в следующих видосах. Өссө даҕаны каналбыт сайдан иһиэҕэ, аспыт элбээн иһиэҕэ, это только начинается диэххэ. По-трушному надо было палочки, аа, палочканнан иһиэхтээҕитиҥ рамеҥҥун диэн суруйбуттар. Аны палочканнан оччото оһохтук туттабын ээ мин. Ол иһин биилкэннэн эбитим. Уонна аччыктаабытым да эбэт этэ. Ону ол палочканнан маннык тык-тык хордон олоруохтааҕар. Чэ, бу видео роликтар анныларыгар өссө даҕаны комментарийдаргытын суруйа туруҥ. Бу видео таҕыстаҕына эмиэ. Аныгы састыырбар бириэмэ баар буолла даҕаны эмиэ олордохпуна сразу эһи комментарийдаргытын при вас же ааҕан иһитиннэриэҕим эһиэхэ анааммын. Буспута сүүрбэччэ мүнүүтэ буолла. Сүүрбэт, 25 мүнүүтэ буолла. Дьэ билигин можно солить. Так, туспутун уже маннык кутан эрэр ложканна на глаз буолбаккабын эрэ. Примерно баччаны көрүҥ эрэ. Примерно баччаны куттум. Уубут где-то 2 литра курдук быһалаах. Өссө, өссө биир иччэни кутуохха. Получается биир столовая ложка туус. Онтон өссө бэрэбиэркэлиэхпит. Дьэ, дьэ уонна билигин наконец-то барытын буккуйабыт. Слой-слой укпуппут дьэ, өйдүүгүт. Онтукабыт уже билигин. Олох это Ага, ол ытан ырык мощный олох. О, буһан эрэр. Сотору тууһун боруобалыахпыт өссө. Тиийбэт буоллаан өссө кутуохпут. Дьэ, аччыктааһын процеһа барда. Үчүгэй да үчүгэй ыт кэлэр. Бастаан бульонуттан амсайыахха. Ынырык мощный бульон буолбут. Так, аны хортуоскатыгар кэллибит. Хортуоскатыгар кэллибит. Так, аны саамай сымаагар этигэр кэллибит. Үчүгэй буолбут Ё-моё. Сымнаҕас баа буолбут. Барыта таба хамтана да? Ньэс баа буолбут. Туора олох атын баамтаннаах туох эбит бу. Сочетание мяса зайца и бульон с картошкой. С луком, с морковью. О, кайф! Шикарно. Спасибо большое за, за ваши просмотры. Подпискаланан иһин, комментарийгытын суруйан иһин. Кому зазо ютубка бар, кому зазо инстаграмҥа бар. Эһигини кытта Альберт бииргэ буолла. Чэ, барыгытыгар дьолу, соргуну, минньигэс остуол, аһылыктаах остуолу барыгытыгар покаларыҥ, этэҥҥэ буолуҥ.